Caridade é um fogo que sempre mais se dilata e tudo tenta abraçar. Ang pagtulong sa iba ay isang apoy na dahan-dahan na lumalawak at pinipilit lakawin lahat. Bamirësia është një zjarr që përhapet gjithmonë e më shumë. Liefdadigheid is een vuur dat steeds groter wordt en alles probeert te omarmen. La caridad es un fuego que se expande cada vez más. Caridade é fogo care, în fiecare dată, se dilată și încearcă să cuprindă totul. Charity is a fire that only expand and try to embrace everything. La caridade este un fogo che cando prus s'alarga, circa de La carità è un fuoco che sempre di più si apre e cerca di abbracciarti. Due, uno. Ok, lo faccio.